suur tänu teile , ma saan aru , et oli väga põnev , sest see sumin oli nagu koolis , te võite jääda istuma nii , nagu te olete , olge rahulikult oma grupiga , see on teie grupp praegu , need on teie inimesed , te kuulsite nende lugusid , eks ole , te olete juba nagu peaaegu sõbrad , eks ole , jah , et ma nüüd , ma lähen kõigepealt sinna tahapoole ja sellepärast ma ka ütlen , et ärge neid toole väga tõstke , sest mõni siis võib-olla näeb ka seda , kui ma siin tagaringi kõnnin , jah . et aga ma siis , mis ma nüüd teen , hoiatan ette ja korralik õpetaja ikka ütleb , et mida ta ootab . et käin grupi juurest grupi juurde , püüan aru saada , et kus teil umbes grupid paiknevad ja küsin siis , et kas teie grupis tuli mõni hea mõte , kuidas ületada raskusi , mis see oli , mis edasi aitab ja mida te saite lisaks haridusele õppeprotsessis , mis see lisaväärtus oli , kas te saite midagi veel peale selle paberi , mis kool teile andis ? juhtus midagi suurepärast ? saite mõne oskuse , saite mõne uue sõbra , mis see oli ? Kas võib teist alustada ? sina tundud julge ? minu puhul siis esimese grupi vastus tuleb nüüd ja kool annab eelkõige ikkagi tuttavad ja kui ma päevakoolist ära tulin , kuna ei viitsinud õppida , siis ma kõige rohkem igatsesin seda , et seal oli nii palju häid sõpru , kes maha jäid minust või kelle mina maha jätsin . ja nüüd on rõõm jälle näha , et need inimesed , küll teised inimesed , aga nad on taas mu ümber , et see tutvusringkond , et ma nii väga oluliseks ei peagi neid teadmisi , mida sealt saab , aga just need tutvusringkond , et see võib-olla on küll niisugune ära leierdatud nagu niisugune mõte , et koolis saad tutvusringkonnad ja värgid , aga tegelikult saad need head sõbrad ja inimesed enda ümber . see on igal juhul see , mis on lisaks andnud . aitäh sulle . kes teist tahaks minuga rääkida , rääkida tervele saalile . ütle enda nimi ka , ole hea . ei , ütle sa rääkisid neist . sa inspireerisid täna , mis sa räägid . tere , mina olen Laura . mul on väga-väga hea grupp oli siin , saime uusi tuttavaid sõpru ja motiveerisid kõiki edasi koolis käima , õppida  mul siin Reet vastas , ütles , et eluülikool ikka ei ole seesama , mis on päris ülikool . ja see pani ka mõtlema , et tuleb ikka ülikooliga minna ja lõpetada keskkool , saada oma paberid kätte . tegelikult õppida on väga-väga tore . Lisaväärtus , mille mina siit välja loen , on siis see , et me õpime teisi innustama ja me lubame ennast innustada , see on ka suur oskus . nii , tulen siiapoole , kuidas teil ikka oli grupp , igaks juhuks kõik keeravad pea vasakule , on ju ? nii , kes teist räägib , mida teie leidsite toredat oma grupi vestluses ? ja ole lahke . Ütle enda nimi ka . tere , minu nimi on Marcella . Cella . Minu vastas istub üks tore inimene , kes on sotsiaaltöötaja , tugiisik . ja mina nägin enda peegelpilti . ja tänu sellele näen ma , et on võimalus , et minu kool , minu õppimine viib mind sinna , kuhu tema on jõudnud . nii et aitäh selle teadmise eest . nii , aitäh sulle . ma sain aru , et me leiame siis enda sarnaseid inimesi , eks ole . ja annan siia taha ka
Kas on keegi väga vapper? Sina tundud rõõmsa näoga. Hea pilkkontakt. Meil siin kellelgi veel pabereid käes pole, eriti peale ühe, et me alles kõik õpime, aga me leidsime, et eesmärgi seadmine on see, mis viib meid edasi. Et see eesmärk ei pea alati olema kõrge, võib-olla ka lihtsalt see, et kool lõpetada või see ära, nagu lihtsalt ära teha. Ja. Ja. Nii. Suur tänu! Suur tänu! Ma ütlen oma isikliku arvamuse, et eesmärk kool ära lõpetada on minu meelest nagu elusuuruses eesmärk ja väga vapper, hästi seatud. Aitäh! Nii, tulen siia. Kas nüüd, kas sina julged rääkida, kumb teist tahab või tahavad naised sõna võtta? No, nagu kuum kartul, anna sõbrale edasi, kui ise julge. Nii, et ma kirjeldan nüüd pilti, mida ma näen, mida teie ei näe, et ühel mehel on mikrofon ja teisel on märkmed. Et selle nimi on spikerdamine. Koost, okei, koostöö, parandan. Anti siis mikrofon minu kätte. Et me jõudsime ka järeldusele, et eesmärk on ikkagi väga, väga tähtis asi. Et hea oleks, kui see eesmärk ei oleks nüüd ainult see kool ära lõpetada, vaid see eesmärk võiks olla siis juba midagi kauga, et mis see haridus toob sulle. Siis muidugi väga tähtis on need teadmised, mis on veel paremad kui see kooli diplomit. Sest et noh, see on nagu selline vara, mis keegi sinu käest ära võtta ei saa. Ja siis haridus annab kindlustunde, et jah, sa oled juba midagi saavutanud, sa saad parema töökoha, sul on rohkem võimalusi, su elu on rohkem kindlustatud, sa ei pea muretsema enam nii palju. Ja siis, mis meil siin kirjas veel on, et väga tähtis on jõnnakus, et see on nagu raskuste ületamisel, et peab olema seda jõnni, et ma võtsin selle eesmärgi, ma ei saa seda pooleli jätta ja tuleb minna edasi. See praegu kõik siis. Mm-hmm. Väga tore, suur tänu, aitäh! Mulle see sõna kasutus hästi väga meeldis, et kui me muidu räägime jonnist nagu väga halvas võtmes üldiselt, et lapsed jonnivad ja nii kole lugu, et siis nüüd tuli välja see positiivne külg, et tegelikult sul on vaja niisugust sisemist vastuhakku ja jonni, et sellel teel püsida, eks ole? Teie grupp, kes tahab öelda? Mõne ilusa sõna. Ja ikka mehed. Ja tere, Villem mina. Ja väga põnev arutelu oli meil, et mis me siis nagu õppisime teine teiselt, et üks asi kindlasti, et õppida ei ole kunagi hilja, et meie üks gruppi liikmetest võiks olla meile vanaema lausa ja ikkagi olla, on ta julgustamas siis oma eeskujuga ja tänaste otsustega meid ja rääkisime ka seda, et see amet või eriala, mis on valitud, olla julge selle keskel nagu vaadata ka laiemalt ja avastada uusi huvialasid ja nähes neid siis mitte hoida nagu mugavustsoonis ennast, vaid sirutada selle poole õppida ja areneda siis selle uuel alal siis. Ja rääkisime ka sellest, et on võimalik ka kaks kärbest ühe hoobiga siis lüüa, ehk siis ühe aastaga kahe õppeaasta jagu õppida, kui võimalused ja võimekus seda lubab. Ja olenemata sellest siis, milline on pereolukord ja ajalised võimalused, et ikkagi on võimalik õppida, et see paratamatult, et ilma ohvrita see ei tule ja võidu jaoks on vaja midagi ohverdada ja tavaliselt see
väidetavalt siis on oma uneaeg. Ja sellised asjad, nii et väga põnev kõik ja julgustav. Aitäh! Aitäh! Järgmine grupp. Teil on siin ikka eraldi grupp, Kadri, eks ole? Ja. Kadri ei taha vapper olla. Ja, hästi, ma lubasin palun päästa meie ühe meesterahva, kes nii hirmsasti papistas, et äkki antakse talle. Mina olen Sirli ja meie gruppi sattusid sellised inimesed, kes praegu töötavad mitte sellel erialal, mis nad esimesena õppisid, vaid just on midagi juurde õppinud ja meil on siin kaks õpinõustajat ja kaks täiskasvanute kooli õpetajat. Ja igaüks rääkis oma lugu, kuidas nendest just tänaseks päevaks on saanud läbi enda õppimise teiste õpetaja ja teiste toetaja. Ja väga põnevad lood olid, kas või kuulata seda, et kuidas pidi siin samas Eestis tõendama teist korda oma keskharidust, sest tol ajal lihtsalt välismaal omandatud keskhariduse oskustest ei piisanud. Inimene oli valmis minema teist korda õppima ja nüüdseks õpetab ise. Ja niisugune läbi enda õppimise teiste õpetamine tuli meie grupist välja. Aitäh! See oli praegu nii hea märkus, te olite meie juhataja. Võtke vastutus! Võtke vastutus, Anneli. Ja tere, mina olen Anneli ja mul oli väga tore rühm, kes siis jagas oma õpilugusid, kellel on olnud niisugune traditsiooniline sirge ja kellel on olnud käänuline, et erinevate pausidega uuesti uute algustega, aga väga inspireeris siin Eveli, kelle õpitee jätkub, olenemata sellest, et ta on vahepeal siin Eestist ära olnud ja kuidas ta on leidnud ka kaugel Soomes töötades enda kõrval inimesed, kes teda on toetanud koha peal, et ta saaks jõuda oma eesmärgini. Ja Irina, et ma hea huumoriga märkisin ära, et ta on nagu elukestva õppe ohver, et ja küsisin, kas tal on ka mõni aasta, mis on jäänud üldse koolist nagu puutumata, et vist ei olnudki. Et, ja ma ei jõudnud järge pidada, kui palju koole ta on läbinud. Nii et, aga mis siit välja tuli see, et see, mida ta on saanud, see kõige suurem väärtus on seda teisega jagada ja innustada teisi. Et see on tema jaoks praegu kõige olulise. Aitäh! See oli nüüd küll ime kaunis sõnum, et ma mõtlen. Ja suur tänu, et ma mahun siit vahelt läbi. Oi, nii, aitäh, aitäh! Ja saan anda mikrofoni. Ja, no ma teen sissejuhatuse Maaritsa ja mina olen siis nagu mitteformaalse hariduse toetaja ja meid ongi siin nagu kaks direktorit ja siis on kaks õppijat. Aga õppijad on nii toredad, rääkisid ka oma loo sellest, kuidas nad siis nüüd jätkavad oma haridusteed, kuidas nad on saanud siis selle julguse läbi perekonnatoetuse. Ja perekond, nad on nüüd ka oma perekonnale mingis mõttes eeskujuks ja isegi praegu siin esinedes nad hoiavad teineteiselt käest kinni ja toetavad teineteist, aga ma arvan, et nagu jutus selgus, et on tõesti see leitud ka eesmärk, kuidas edasi minna ja siht on silme ees, nii väga tubli ja mina ütlen seda, et see on ka suur julgus sellest ikkagi rääkida ja see esimene samm on kõige raskem, aga kui see on juba tehtud, et siis edasi läheb nagu leppase reega, nii et olge tublid ja ma annan siis mikrofon üle. Mul on tagas. Käed värisevad. Et ütleks siis nii palju, et kõigile, kes lähevad kooli, minge kooli, julgege minna, leidke julgus koolis käia. Et see on praegu kõige suurem minu enda ületus. Aitäh! Aitäh! Ma usun, et kõik need peale nende kahe direktori on siin koolis kindlasti veel neid inimesi, kes on õpetajad või õppenõustajad või et nemad kõik on sinu poolt usu mind selles ruumis vähemalt.
kas teil tuli mõni mõte, mida saaks siia lisada? Tulen siia poole. Mina olen Lii ja mina tahaks ütelda seda, et kui sa ei tea, siis küsi. Kui sa küsid, siis sind aidatakse. Kui sa ei oska, siis küsi. Ma veel kord ütlen, nii kui esimese kooli septembri kõnes, ära tee ise omast peast, vaid küsi. Tee see õieti. Ja see, et sa oled täna siin, kõik meie, kes me oleme, ääretult uhke. See esimene samm on kõige raskem. Ma tean omast käest, ma kõndsin peaaegu pool tundi kooli ukse taga. Kas ma lähen või ma ei lähe? Kas ma lähen või ma lähen? Ma olen nii vana. Kuidas ma lähen sinna 17-aastaste juurde? Kuidas ma istun sinna pinki? Ma ei oska. Ma lihtsalt ei oska. Koolis on fantastiline õpetajad. Ausõna. Ma ei kahetse mitte ühtegi päeva, kuigi ma tean, et see on jube raske. Mida vanemaks saad seda raskema meelde jätta? Loo endale süsteem, aga ära jäta pooleli. Ükskõik, nui neljaks, aga lõpeta ära. Kui sa oled alustanud. Aitäh teile. Siia gruppi nüüd on juhtunud pigem need inimesed vist, kes nagu haridust kuskilt poolt juhivad ja natukene ka õpilasi. Tule julgelt. Ära põgene. Sina räägid, väga tubli. Mina olen Ivo. Ma olen sattunud nüüd siin staasikate õppijate gruppi, tundub nii, et mina siin oma keskkooli lõpetamisega olen alles poisike. Mis siit kõrva jäi sellest gruppist vestlusest? Üks asi, et väga oluline on perekonnatoetus, et üldse teha, alustada seda õppimist hiljem. Ja ta annab siukest enesekindlust. Ja üldse mul tekib siuke tunne, et see täiskasvanuna õppimine on nagu siuke mingi magus hea šokolaad, et kui sa nagu võtad tüki maitset, saad selle maitse suhu, et tahaks nagu veel. Ja siis kui sa nagu seda esimest tahlit hakkad lõpetama, siis sa juba vaatad järgmist. See oli imekaunilt öeldud. Aitäh, väga hea sõnastus. Ja meie viimane grupp. Oksana, sina räägid. Tere, mina olen Oksana. Ja meie ka jõudsime siin oma vestluse käigus järeldusele, et see haridus on ikka väga tähtis ja kui palju ta annab enesekindlust, tööturul palju võimalusi, sõpru, oskusi, teadmisi. Ja, aitäh. Ma väga tänan kõiki osalejaid. Ma tänan teid selle julguse eest rääkida oma lugu ja ka oskuse eest toetada kellegi teise lugu, sest hea kuulamine on ka suur oskus.